Dicaliak rajo lah tagolek, bagolek di dalam kapa, nan badan sagadang sabo tujuah. Galak mamandang Sutan Palembang, kato Sutan sakutiko, dangakan bana lah di rajo, caliak ibu ya sakali ko. Kapulian batang cubadak diambiak dibalah duo, di lahia Sutan surang nan bacakak, di batin mamak sato juo. Di batin niniaknyo sato juo, itu bana katonyo kini, den bilang samaso itu, Mak Alun nan niniak kanduang. Dalam batin niniak batenggang, kato sampai samaso itu, nyo ambiak cincin di jari, nyo kilekkan cincin ka rajo, takirok darah di dado, caliak kilek cincinnyo. Cincin karamat ka namonyo, baitu bana molanyo kini, dek mancaliak mola cincin takilek, lah manggoto lah katujuahnyo, baitu bana mola kini, diambiak kaki sabalah. Nyo pijak mola kaki sabalah, nyo nyatokan sabalun nyato, adokan sabalun ado, dirikan balun tadiri, iyo ambiak sarato jo katonyo. Nyo suntia mola rajo kilangan laki, kato nyo suntia maso itu, balakak pusak sarawa, manyuto lalu ka kapalo, lah suntia juo lah diak kanduang. Lah rajo lah tadi. Lah suntia duo rajo kilangan basi, sabalah nyo lantiangkan ka dalam lauik, sabalah ka dalam rimbo. Malapeh ka dalam lauik, manuruik kaba urang dahulu, manjadi lumbo-lumbo putiah. Malapeh lah ka dalam rimbo, caitu juo kecek nan didanga, manjadi siamang putiah dek. Itu bana molanyo kini, lah mati rajo kilangan basi, lah abih mola isi kapa tu, salain dari mamak kanduang ini. Mancaliak mamak nan takabek, takabek di kamar masin, kaki kapek kapalo turun, muncuangnyo tampek aia ludah, puseknyo tampek abu rokok, lutuiknyo tampek panarang. Basalamo mola 11 taun, sataaja bapantang mati, alah pai Sutan ka sino, lah nyo caliak mamak kanduang, kironyo mamak dek kanduang, sadangnyo lalok lah maso itu. Indak babanak mamak kanduang, ndak ado pikiran liau, tak pakai garak jo raso, ndak jaleh ambo kamari, itu bana katonyo kini. Indak tahu baso awak sadang marasai, sadang manangguang caro iko, itu bana katonyo kini. Baliau nak lah elok lamak juo, Tuan. Inyo nak lalok lamak juo, itu bana katonyo kini. Bauji mamak kanduang ko, diuji loyang timbagonyo, kok lai asanyo rajo juo. Kok lai barasa putiah juo, kok rajo turun tumurun, kok putiah sunduik basunduik, nyo ambiak basi nan aluih, nyo baka ka kamar masin, mamak nan sadang lalok bana, nyo uji mamak kanduang inyo. Sungguah ijau malah basi nyo baka, nyo antak talingo mamak, mamak nan sadang lalok bana, mandasie tibo di talingo, manguliek mamak sadang lalok, tajago mamak dek inyo. Mancaliak mamak ka Sutan, sinan bakato maso itu, inyo nan sadang ka tatabek, indak urang yuang tahu di ambo, indak ang danga baritonyo, sajak dahulu sampai kini. Ko itu bana katonyo kini, di siang dapek paramisi, barani ang sampai ka kamar masin, lai jaleh di ang kini, baso ambo jago di siko lah salamo 11 taun. Manjawab Sutan Ram Palembang, iyo tahu ambo lai kini, baso angku jago di siko, tapi lalok angku nan model lalok angku tu lalok kalalawak, kaki kateh kapalo turun. Iyo angku jago di siko salamo 11 taun, ujung angku tampek aia ludah, kok pusek tampek abu rokok, lutuik lah tampek pangarahan, kaki batabek kaduonyo. Tangan rang andua ka balakang, makan sabuah dengan babi, mamarentah angku tu namonyo, itu bana katonyo Sutan. Mandanga kato caro itu, mangaretang mamak kanduang tadi sadang tatabek lo bagak juo, jan ang ulang yuang duo kali, dicancang-cancang sikaladi ka ulu mangkok dibandakan, jan ang ulang kato tadi manyangkak bulu mandangakan. Bakato Sutan Ram Palembang, ambo tahu di bagak angku, ambo tahu di dareh angku, rantai ketek indak taputuih, jo itu bana kato Sutan. Nyo elo lah rantai nan di Sutan, nyo rantun jo tangan kida, lah putuih rantai pangabek, tatagak mamak di nan lapang, lo ambiak padang si Dinawi. Bako dapek padang di mamak, lo pacah sakali langkah tigo, lo elo suruik lah bak batanang, kalau tabuntak dek bayang-bayang, kalau tasincek dek umua duya, awak andai pancung yo ari kini. Indak ang danga dek yuang baritonyo, ang den bunuah di ari kini, itu bana katonyo lai, nyo pancung Sutan Ram Palembang, katonyo pancung Sutan tadi, mamak kontennyo yo nan mamancuang. Katonyo pancung jaleh-jaleh, agak sajo dek Sutan Ram Palembang, nyo indak ka manduo, kandak alah, indak ka lamo awak den bacakak, maso pancobaan di mamak ko nyo tahan sajo, padang tibo, padang ka tibonyo nantinyo. Nyo sonsong molah padang ka datang, tibo di kaniang maso itu, balakak tibo di kaniang, bunyi manggado lah bawak mati, bunyi manokok lah pinggan karang, lah ka mauyeh umpalo begu, baguluang padang ka puntiang, mahariak Sutan Ram Palembang. Bakato di sinan Sutan Rajo Bujang, kok tak talok ayuang dimakan basi, kok tak dimakannyo di malelo, kito cubo yuang lambuik malambuikkan, mandanga kato caro itu, kok itu nan kandak angku. Kandak buliah pintak balaku, nyo cubo lambuik malambuikkan, bagolek Sutan Ram Palembang, kato bagolek Sutan Palembang, nyo susun kaki di Rajo Bujang, nyo nyatokan sabalun nyato, nyo adokan sabalun ado, tasabuik maso dahulunyo. Didanga diang Sutan baru tibo, kok tak mati ang ambo lambuikkan, tak iko iyo nan Sutan Rajo Bujang, indak tagak dilinduang bulan, tak rang sumando ambo Tuanku Rajo Tuo. Indak padusi ambo Candai Ani, baitu bana katonyo kini, tak mamak ambo nan Tuanku Rajo Mambang, urang ulia iduik-iduik, mauni Pulau Banuara. Kok tak mati Sutan di ambo, tak ambo malah nan ayah Candai Alu, tak kamanakan ambo Sutan Palembang, tasabuik sacaro itu, kato sampai ka nyo lambuikkan, lah galak Sutan nyo lambuikkan. Kato lah galak Sutan Palembang, tak talok sabagai juo, bunyi kararaknyo kamar masin, jan ka bintua banteh indak, jan ka bariang buliah tidak, manguliek jangek kanai basi. Bakato Sutan Palembang, lah panek ku ambo di bagala, bagaleh lo panek ari, lah panek lo ambo di saba, babaleh sakali kini, bagolek lo angku balambuikkan, itu kato Sutan tadi. Di sinan Sutan ka manyaru pulo, nyo nyatokan sagalo basangkutan, kok tak mati angku di ambo kini, tak iko nan Sutan Palembang, tak kamanakan Sutan Rajo Bujang, tak niniak ambo Tuanku Rajo Mambang. Indak anak di Puti Limo Bulan, tak anak Tuanku Rajo Tuo, indak tunangan ambo Candai Alui, anak di Puti Candai Ani, co itu katonyo kini, kato sampai samaso itu. Kato lah mulai malah nyo lambuikkan, nyo anjiak jo tangan kida, nyo ampekan ka kamar masin, tabanam tulang rusuak mamak, mangaluah mamak lah dikanduang. Lah kasakitan. Bakato di sinan Sutan Rajo Bujang, onde nak kanduang Sutan nan datang, co ulang baliak kato ang tadi, kurang tadanga nan dek ambo. Mandanga kato caro itu, kok itu molah nan angku tanyo, kok tak mati angku dek ambo, memang agak lambek malambuikkan, tak iko Sutan rang Palembang. Tadanga tapek caro itu, sakali lalu di lolon tadanga, baru nyo tahu baso Sutan Palembang, anak Tuanku Rajo Tuo, anak di Puti Limo Bulan. Baru nyo tahu molah kini, onde nak kanduang Sutan Palembang, kamanakan ambo molah awak ang buyuang, lai bailang ka bacari nak. Lai, lai ilang nak ka bacari, lai tabanam ka basalam, itu bana katonyo kini, lah gadang molah kironyo Sutan, iyo kamanakan mamak kontonnyo, co itu bana katonyo kini. Kok iyo nak kamanakan kontan mamak kanduang, indak tabado iyo nak, ndak tatangguang, memang lambek buyuang lambuikkan, ndak tatahan di mamak sakik rusuak, tolonglah ubek dek yuang rusuak mamak. Tolonglah ubek rusuak mamak, indak tabado dek yuang ka sakiknyo, co itu bana katonyo kini, sadang di Sutan molah rang Palembang, den bilang samaso itu. Maklumlah Sutan sakutiko, mandanga mamak lah manangih, baru nyo ambiak mamak kanduang, nyo resek sajo sambia lalu, lah sehat rusuak tu samulo, sinan lah galak mamak inyo, onde nak kanduang Sutan Palembang, iyo karamat Sutan kini. Kini siko lah di Sutan, babaliak lai nak kito ka kampuang. Lah lamo nak Eyang yo taragak, taragak di korong kampuang. Lah tampak-tampak tuang, lah tampak-tampak cando ali. Baitu bana kato inyo, takana di mandiang iyo juo. Mandanga kato mamak tadi, manjawab Sutan Palembang, danga di mamak sabananyo, kok iyo kito ka babaliak batanyo ambo ka mamak, ado juo si kapia di kampuang ko, ado juo nan bagak dari iko, salain dari Kilangan Basi. Kok ado kito turuik juo, sia bana nan paliang darek, onde nak kanduang Sutan Palembang, tacaliak diang ka tanah tapi, lieklah anjuang paranginan, lah tagak bandera putiah, tandonyo urang tak malawan. Tak elok dikaja juo, kini kito babaliak pulang, malah kito pulang ka kampuang, lah lambek mamak tadagak, onde nak babaliak pulang, kito piliah ka panagak rancak, itu bana kato mamaknyo. Manjawab Sutan Palembang, kalau kito babaliak pulang, indak paralu kito jo kapa, elok kito malah jo pelang gadang, tuangkek layie katujuannyo, tasaru angin di balakang. Salasai rancak palayaran, kalau jo kapa kito pulang, mamak bodoh wak den ko pandia, indak nan tahu sorang juo, kurang aia tak ditambah aia, kurang minyak tak ditambah minyak, tantunyo paneh masin kapa. Kok malati kapa tangah lauik, mamak takuruang di kamar masin, ambo tarapuang di lauik, sen ka sainggo jan alun lah, oh mamak, eh. Olah badan laki tu. Mandanga kato kamanakan berang sakali, mamak kanduang nan indak kini ka babana, indak ado pangana elok. Ang kato nan ambo tak pandai karajo masin, karajo ambo nan tak tahu, sabaleh tahu nan ambo jago si. Kini siko lah di mamak, memang sabaleh taun mamak jago di sinan, tapi bukan baraja sacaro masin, mamak takabek malah di sinan. Kaki katek kapalo turun, adang makan mamak, adang indak makan sabuah dengan babi, karajo bilolo mamak pandai. Dek panek yo tangka jo bagigi, dek Sutan mamatahkan juo, dek mamak talabiah tangkanyo taruih ka kamar masin kapa. Dek panek resek ka maresek, lah taresek candonyo engkol masin, baitu bana malahnyo kini. Dek caliak urang dulu sinan maiduikkan, dek panek mancubo juo, lah iduik masin kapa gadang. Masin iduik gigi lah masuak, indak tangguang lari kapa tu, dantang-dantang dek tali sauah, mainan lapuak putuih juo, itu bana samaso itu, nan dek tong kapa nan gadang, kapa maaruang lalauik lapeh. Kapa maaruang lauik lapeh, ndak tangguang kancang lari kapa, tapi mancaliak bakenyo Sutan di ateh, inyo di dek sado mancaliak, mancaliak ilia jo mudiak, lari kapa indaknyo agak. Dangadang Sutan lah sameh, dangadang pulau kanyo antaknyo, tandonyo mamak balun pandai, sadang mangamudi lai balun pandai, jo itu bana malah kini. Mamak di dalam kamar masin, nan Sutan tantu di ateh, Sutan lah bantuak jadi kapten, cameh badan indak tabado. Lah duo ari duo malam, ka cukuik ari duo ari, ka cukuik malam duo malam, lah agak lain bunyi masin kapa, lah agak masiak bunyi suaronyo. Mamasiak Sutan Palembang, oh mamak capeklah kalua, bialah kapanyo nak ancua, pokoknyo kito lai salamaik. Baitu bana kato Sutan, lah kuatir mandanga bunyi masin. Lah batingkah bunyinyo kini, dangadang api nan tibo, dangadang malah kapa tak tagak, jo itu bana katonyo kini. Dek paneh talabiah paneh, tabilang Sutan urang Palembang. Dek talabiah paneh masin kapa, malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka dirayia, alah lah malang tibonyo kini, lah malatuih masin kapa gadang, jo itu bana malah kini. Saparo pai, saparo baliak, saparo jalan baru tajalang, malatuih masin kapa gadang, mamak tabanam samo jo kapa, Sutan tarang apuang lah dek kanduang. Datang lalauik. Tangah lauik, tangah lauik. Panjaik Cino, dicinokan ambiak panjang aia, saku bangaju lah kini bangaru, diiyokan pitaruah kawan main. Ah, nan dahulu landek kanduang. Lah manangih Sutan baranang, baranang Sutan, samotong urang aia mato bak manik putiah mamak nan indak, tapi cangayo sainggo jalannyo dapek pulang indak tagang alang korongkang. Ampuang, oh mamak. Oh, indak tacapai deh, mak. Oh, tanah tapi, tanah tapi. Panjang jo bangatan, pasago ngompong nan di ateh oba, lotiang bangasi capeklah bangadai, ka manolong buliah tajalang Tuan. Tanah tangah api lah, o Tuan. Sadang baranganang, ranang juo sadang baranganang, samo sorang tabayang-bayang, sorong ka ngampung tampak-tampak omah, dek di rumah jaleh-jaleh obah, Pak Malinteh sadang baranang, tangah lauik tibo lai parang. Sadang nak kanduang yo buluang. Satibo lai iyo parang gadang, sato tibo iyo parang wakatu itu malewek iyo parang gadang putiah alunnyo dari tangah manjawab sinan Sutan Palembang manyuaro di dalam lauik. O niniak iyo parang gadang pado manangguang caro kini rancak lah bunuah jo parang tu pado marasai caro iko, o niniak. Mandanga Sutan manangih caro itu, makato sinan iyo parang, wakatu itu nyo pandai bakato nan sabananyo, nan iyo parang niniak kontennyo manyarupo. Kini ciko di nak kanduang mangaluang ka niniak bunuah, kini naiak lah ka pungguang niniak, niniak antakan sampai pulang. Bakato di sinan Sutan Palembang, "Niniak dangakan bana mangalo ambo sampai pulang, niniak antakan, antakan ambo ka tanah tapi ko kampuang, niniak iko namonyo, niniak." Kampuang apo iko namonyo itu bana, katonyo kini danga di niniak sabananyo. Lai tasabuik bagak niniak rajo di tapi ko, lai kok dari kecek urang. Kok iyo lai bagak niniak rajo di siko, antah ambo ka tapi, balun namo babaliak pulang, sabalun tabao nan den japuik.